yawng ngwi pyaw nga u ga. Mungdan kata kaw nga ai, mungdan shinggan de nga ai, nawng nang Chyum tak kasu a jawng ma dingsa ni hpang de shana dat ai. Ya hpang kaw mu maja lu ai gawk nu gaw, Sara kaba Reverend Doctor Lahtaw Kum Se masat gawk nu re, jawng a, ndai uphkang komiti zuphpawng a dawdan manit hte maren, jawng ma dingsa ni mung shang lawm lu na matu, anhte hpe chyeju chyinghka hpaw da ya ai re. Shang lawm lu na chyeju ahkaw ahkang hpe jaw da ai hte maren, ya mung ngut mung ngut wa sai hte maren, ndai kaw e chyeju hkam la na matu, yawng hpe saw lajin ai. Ndai chyeju lam hta anhte jawng ma dingsa ni mung yawng hkra chyeju hkam la lu na matu, mungdan shara shagu hkan chyam bra nga ai, mungdan kata kaw nga nga ai jawng ma dingsa ni yawng hpe shang lawm lu na matu, saw lajin dat ai hku re shana dat ai. Sa lam shadang 95 ngut sai, pat ni yawng bang sai. Nep ai daw tsi chya shatsawm ai, shangut ai daw hte sha ra sai hku rai nga. Ndai Htingnu hta piano room law law bang da ai, music sharin na sharin gawk ni lawm ai, classroom kaba ni lawm ai, meeting room ni lawm ai, music studio kaba anhte bang da ai, shawa yawng jawng ma sara ni shat lu sha hkam la na matu shat sha shara, shat gawk kaba ni hpe mung matut manoi gaw gap nna galaw nga ai Htingnu kaba re law. Anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum tak kasu jawng ma dingsa hpung gaw, yaw shada lam law law nga hta ahkyak dik ai langai gaw, anhte a kanu Chyum jawng hpe e anhte jawng ma dingsa ni mai byin ai made mi hpaji jaw na, jawng a rawt jat lam hta anhte shang lawm ga, ngu ai re. Lahkawng gaw anhte Awng Pru jawng ma dingsa ni shada tsawra myit hte lakawn lanawn hkat, zindum hkat lu na matu re ai. Rai yang, anhte a yaw shada lam langai rai nga ai, dai ni jawng a galu kaba lam hta shang lawm lu na matu, Reverend Doctor Lahtaw Kum Se masat Htingnu kaba gaw gap ai lam hta jawng ma dingsa ni mung chyeju shang lawm lu na matu, trustee kaw na shatsam da sai, anhte hpe chyinghka hpaw da ya sai re. Rai yang, ya gaw gap ai lam ngut wa hkyen sai re majaw gaw, anhte shang lawm ga, ngu na akroi anoi lajin dat ai. Lahkawng hta e dai ni anhte jawng ma dingsa shada zindum lu na matu, anhte jawng ma dingsa rung gawk kaba hpe mung anhte gaw gap nga ga ai. De a matu mung rai n shang lawm shi ni shang lawm ga, rai na, shaning shagu anhte shada zindum lu na matu, laning ni jawng ma dingsa langai mun ni hpra hpra, jawm bang rai na jawm lakawn lu na matu mung hkyen da ga ai. Tsawra myit hte lahkawng ning na matu, matut manoi rai na, jawm bang ya na matu mung, lajin laroi dat ga ai re law. Jinghpaw Wunpawng Chyum tak kasu de shang wa ai hte, lahkra maga de shawng ningnan du ai, wang grai simsa ai, maisak hpun, maling npu kaw, dai ni anhte jawng ma dingsa ni hpe e, amu ga, trustee kaw na nan ap ya, Jinghpaw Wunpawng Chyum tak kasu kaw na nan ap ya rai na, ya gaw gap nga ai re. Grai ngang kang ai dum nta, Htingnu htingsang kaba hpe gaw gap nga ga ai. Ya ndai gawk nu ndai kaw gaw anhte jawng ma dingsa ni shada da pawn ba hkat na, rai na, anhte ndai kaw hkum dingnung, anhte magam bungli hpe galaw na matu, wa du wa hkring wa sa na shara mung rai nga. Ndai gaw gap shangut shakre la lu na matu gaw jawng ma dingsa langai mi hpe mun masum ngu na anhte masat ai. Nkau mi gaw bang ngut sai ni nga ai. Nkau mi gaw n bang shi ni mung nga na re. Bang ngut sai ni mung matut na chyeju naw hkam la ga. N bang shi ni mung ndai anhte dang di dang dep ai hte anhte shang lawm ga ngu na tsun mayu ai. Ndai ten gaw anhte mungdan a mayak lam shagu hta e mayak ai lam ni law law nga ai rai timung, yawng hpe e anhte ja gumhpraw alu hte seng na tsun ga nga jang gaw, agam na zawn gaw nga. Rai tim, ndai mung chyeju hkam la na magam bungli re. Anhte yawng hkra sharawng shara ai myit hte shang lawm ga, yawng hpe ga saw mayu ai. Jawng ma dingsa ni yawng du ai shara gaw chyeju wunli hpring tsup nga u ga. Reverend Doctor Lahtaw Kum Se masat Htingnu a matu mun manga, alumni Ming Building a matu mun masum, jawng ma dingsa langai mi, annual fund kaw na laning mi mun mi hta ai lahkawng ning a matu mun lahkawng, yawng sen mi tup hpe e, du na jawng yu poi shani receipt hte hta la na ga ai. Sumtsan na ni gaw KP hku na shagun mai ai lam, KP nambat lahkawng mung sa dat ai hku re law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.